lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Bien-aimés frères et sœurs en Christ et amis à l'écoute, fidèles internautes, une autre fois, nous voilà sur la plateforme avec l'amour de Dieu, cet amour qui espère tout. L'amour étant un thème central dans la Bible, une des déclarations des plus puissantes à son sujet s'inscrit dans la troisième affirmation de l'apôtre Paul en 1 Corinthiens 13, verset 7c. Nous y lisons: l'amour espère tout. Cette phrase résume une des caractéristiques fondamentales de l'amour véritable, en soulignant son optimisme et sa capacité à croire en un avenir meilleur. Aujourd'hui, nous allons explorer le sens profond de cette déclaration, son contexte biblique et son application dans notre vie quotidienne. Prions le Seigneur. Seigneur Dieu de grâce, nous venons devant toi toujours avec un cœur humble, mais rempli d'espérance. Nous te supplions de nous accorder l'amour inébranlable, celui-là qui espère et qui voit au-delà des épreuves. Que cet amour nous unisse et nous guide, qu'il illumine nos chemins et réchauffe nos âmes. Aide-nous, bon papa, à voir chaque jour la beauté de ta création et la lumière de ta vérité dans notre vie. Donne-nous la force de pardonner, la sagesse de servir et la foi de croire en ta bonté infinie. Que notre amour soit un reflet de ta lumière dans ce monde. Fais ça pour nous, papa, à cause du sang versé de Jésus-Christ. Et c'est en son nom tout-puissant que nous t'adressons cette prière. Amen. Espérons Dieu quand la nuit sombre voile le ciel et l'horizon. Jamais là-haut ne règne l'ombre, là-haut attend une maison.
quand la souffrance brisant ton corps trouble ton cœur. Chez lui jamais l'indifférence ne le distrait de ton malheur. Espère en Dieu quand sonne l'heure d'abandonner les biens d'en bas. Crois au trésor de sa demeure, car son amour t'ouvre ses bras. Espère en Dieu quand on t'oublie ou qu'on te raille avec dédain. Pour te sauver, jamais ne plie, va plutôt seul sur ton chemin. Espère en Dieu quand ton pied glisse sous les efforts du tentateur. Saisis la main libératrice qui te rendra toujours vainqueur. Texte biblique de la section. La déclaration l'amour espère tout fait partie d'un passage plus large où l'apôtre Paul décrit les attributs de l'amour. Dans ce chapitre, reconnu comme le chapitre de l'amour, Paul énumère plusieurs qualités de cette valeur. L'apôtre écrit et dit: il est patient, il est plein de bonté, il ne jalouse pas, il ne se vante pas, et ainsi de suite. En fin de compte, Paul conclut que l'amour est la plus grande des vertus surpassant même la foi et l'espérance. C'est tout simplement extraordinaire. Je pense qu'il n'existe pas d'autres mots pour qualifier cette vertu qu'est l'amour. La phrase « l'amour espère tout » s'inscrit dans cette liste d'attributs et souligne l'idée que l'amour ne se contente pas de ce qui est visible ou immédiat. Au contraire, il regarde au-delà des circonstances présentes et croit en la possibilité d'un avenir meilleur. Jésus, mon espérance, Jésus, mon seul trésor, je mets ma
c'est là qu'est ma patrie, pays de mes souhaits, c'est là ma bourgeoisie, Jésus dans ton palais. Signification de l'amour, espère, optimisme et confiance. L'espoir est intrinsèquement lié à l'amour. Lorsque, bien-aimés du Seigneur et amis, nous aimons quelqu'un, nous avons tendance à croire en son potentiel et à espérer le meilleur pour lui et de lui. Cet espoir, ce n'est pas la naïveté, elle est plutôt une conviction profonde. Cela sous-tend que, malgré les défis et les épreuves, il y a toujours une possibilité de rédemption et de croissance. Résilience face à l'adversité. L'amour qui espère tout est également résilient. Dans les relations, il est inévitable de faire face à des conflits et des déceptions. Cependant, l'amour qui espère refuse de se laisser abattre par ces difficultés. Au lieu de cela, il choisit de croire que les choses peuvent s'améliorer et que les personnes peuvent changer. Cet espoir est ce qui permet aux relations de surmonter les obstacles et de se renforcer au fil du temps. Une vision à long terme. L'amour qui espère tout ne se limite pas à une vision à court terme. Il prend en compte le long terme et envisage un avenir où les efforts et les sacrifices d'aujourd'hui porteront des fruits. Cela signifie que même dans les moments difficiles, l'amour reste engagé et continue de nourrir l'espoir d'un avenir meilleur. Amen.
Application dans la vie quotidienne. Premièrement, dans les relations personnelles. Dans nos relations avec nos proches, il est essentiel de cultiver un amour qui espère. Cela signifie encourager les autres, croire en leurs capacités et les soutenir dans leur lutte, car nous luttons tous. Nous sommes tous en lutte en ce bas monde. Lorsque nous faisons preuve d'espoir, nous créons un environnement propice à la croissance et à la guérison. Dans la communauté, à un niveau plus large, l'amour qui espère tout peut également être appliqué à notre communauté. En tant que membre d'une société, nous avons la responsabilité d'espérer le meilleur pour notre entourage. Cela peut se traduire par des actions concrètes comme s'engager dans des œuvres de charité, soutenir des initiatives locales ou simplement offrir un mot d'encouragement à ceux et celles qui en ont besoin. Dans la foi, pour les croyants et croyantes, l'espoir est également un élément fondamental de la foi. La Bible nous enseigne que notre espérance est ancrée dans la promesse de Dieu. En croyant en ces promesses, nous pouvons vivre avec l'assurance que, même dans les moments difficiles, il y a une lumière au bout du tunnel. Elle finira par briller certainement. Cet espoir spirituel nous permet de faire face aux épreuves avec courage et détermination. Voilà, peuple du Seigneur. En Jésus seul est mon espoir, lui ma lumière, ma force, mon chant, pierre angulaire, solide rempart, même quand l'orage devient violent. Oh quel amour, oh quelle paix, les luttes cessent, la peur se tait, mon réconfort, mon plus grand bien, dans l'amour du Christ je me tiens. En Jésus seul, Dieu s'est fait chair, dans un enfant auquel mystère, ce don d'amour, de sainteté, haï par ceux qu'il va sauver. Jusqu'à la croix, il s'est livré, sur lui la colère est tombée. Tous mes péchés, il les a pris, par la mort de Jésus, je vis. Oh, oh. Là dans la tombe, il reposait, lumière vaincue par les ténèbres. Quel jour glorieux, il apparaît, et d'entre les morts il se relève. Et sur ma vie, par sa victoire, le péché perd tout son pouvoir. Il est à moi, je suis à lui, racheté par le sang du Christ. Je vis en paix, je meurs sans crainte, gardé par la puissance
du Christ, du premier cri au dernier souffle. Jésus le maître de ma vie, les plans des hommes ou du malade ne peuvent m'arracher de sa main, et qu'il revienne ou me rappelle par la force du Christ, je tiendrai les plans des hommes ou du malade ne peut m'arracher de sa main, et qu'il revienne ou me rappelle par la force du Christ, je tiendrai, et qu'il revienne ou me rappelle par la force du Christ, je tiendrai. Bien-aimés du Seigneur et amis, la déclaration "L'amour espère tout" est une invitation à adopter une attitude d'optimisme et de confiance dans nos relations et dans notre vie en général. En cultivant un amour qui espère, nous pouvons surmonter les défis, encourager ceux et celles qui nous entourent et vivre avec une perspective positive. Que ce soit dans nos relations personnelles, notre communauté ou notre foi, cet amour espérant est un puissant moteur de transformation et de rédemption. En fin de compte, l'amour qui espère est un reflet de l'amour inconditionnel que Dieu a pour nous. Et il nous appelle à faire de même pour les autres. Voilà, bien-aimés, en très peu de mots, ce que cela peut signifier pour nous. L'amour espère tout. Oh, que le Seigneur donne à vous comme à moi d'espérer tout en lui, parce que son amour ne faillira jamais. Toutes et tous, restons éternellement bénis en Jésus-Christ, le Sauveur du monde. Amen.